że Polska nie zginęła, póki my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Dobry Państwu, proszę Państwa, ja na początku sobie przygotowałem coś innego, ale jak zobaczyłem tłumy i te wspaniałe przyjęcie, proszę Państwa, łzy mi się zakręciły. Jesteście wspaniali. Czegoś takiego nie spodziewałem się. Tutaj, brawo, na dalekiej drodze. Chciałem jeszcze dziękuję. Chciałem przeprosić jeszcze w imieniu Jarka, mojego brata ciotecznego, że nie zjawił się tutaj, ale Państwo sami rozumiecie, że są wybory w tej chwili. Walka idzie o ważną sprawę. Idzie o Polskę. Wygramy! Miejmy nadzieję. Muszę Państwu powiedzieć, że mam nadzieję, że tak się stanie. Proszę Państwa, Jarosław oprócz tego, że ma przed sobą wybory, również ma bardzo chorą mamę i moją ciotkę, której też nie może zostawić na dłuższy czas. On musi się nią zajmować. On został w tej chwili już sam. Czy ja i Jarosław. Nas zawsze było trzech. Jan Tom, Jarkacz i Lechkacz. Leszek odszedł. Albo może inaczej. Ktoś do tego dołożył. Dołożył się ktoś. Ta nienawiść, która była w stosunku do niego, rozpętana przez niektóre media, niektórych dziennikarzy, może i polityków, kiedyś to eksplodowało. Po co były te wszystkie histerie? Podwójna delegacja, szkło kontaktowe, które Państwo pewno znacie. To eksplodowało. Tak się stało. Chyba musiało się tak stać. Proszę Państwa, mam list od Jarka. Pozwolicie, że przeczytam. Szanowni Państwo, uczestnicy ceremonii nadania ulicy Chicago imienia mojego tragicznie zmarłego brata, prezydenta Rzeczypospolitej Lecha Kaczyńskiego. Pragnę wyrazić moją głęboką wdzięczność społeczności Chicago, reprezentującej jej Radzie i miejscowej Polonii za podjęcie i zrealizowanie tej pięknej inicjatywy. 10 kwietnia 2010 roku w katastrofie rządowego samolotu pod Smoleńskiem w Rosji zginął prezydent Rzeczypospolitej Lech Kaczyński, jego małżonka i wybitni przedstawiciele życia publicznego. Lecieli oddać hołd ponad 21 tysiącom polskich oficerów, duchownych, urzędników, ofiarom ludobójstwa dokonanego w kwietniu 1940 roku przez NKWD w Lesie Katyńskim, Twerze, Charkowie i innych miejscach. W 70. rocznicę tej zbrodni mój świętej pamięci brat miał wygłosić przemówienie. Proszę Państwa, oto fragment tekstu, który nigdy nie został odczytany. Ukrywanie prawdy o Katyniu. Efekt decyzji tych, którzy do zbrodni doprowadzili, stało się jednym z fundamentów polityki komunistów w powojennej Polsce. Założycielskim kłamstwem PRL-u.
tragicznie zmarły prezydent Lech Kaczyński. Niezmiennie dążył do dobrych, równoprawnych stosunków z Federacją Rosyjską. Był przekonany, że do prawdziwego pojednania między sąsiadami może dojść jedynie w duchu prawdy oraz poszanowania praw i konwencji międzynarodowych, bez demonstracji sił. O takie pojednanie zabiegał, ale nie dane było mu doczekać. Zginął wraz z małżonką i całą delegacją kilka kilometrów od uświęconego polską krwią miejsca w służbie ojczyzny. Wszystkie okoliczności tej tragicznej śmierci muszą zostać rzetelnie zbadane i wyjaśnione. Należy je bezwzględnie przedstawić polskiej i międzynarodowej opinii publicznej. Dziękuję. To niezbędne dla zachowania naszej podmiotowości, wiarygodności, łączących nas nasz. To niezbędne dla zachowania naszej podmiotowości i wiarygodności, łączących nas z demokratycznym światem sojuszy. W imię pamięci mojego brata, jego małżonki i wszystkich towarzyszących mu osób, proszę Państwa o pomoc w tym przedsięwzięciu. Szanowni Państwo, jestem szczęśliwy, że dzisiejszą uroczystość uświetnili Państwo przypadające 11 listopada, Święto Niepodległości Polski. Proszę przyjąć wyrazy mojego najgłębszego szacunku. Jarosław Kaczyński. Ja przed wyjazdem, tuż przed wyjazdem widziałem się jeszcze z Jarkiem i od Jarka i ode mnie chciałem jeszcze złożyć serdeczne życzenia weteranom. Dzisiaj ich również święto jest. Mamy święto i w Polsce, i w Stanach. Brawo! Dziękuję bardzo. Dziękuję. Jeszcze raz naprawdę wzruszony jestem tym, co tutaj zobaczyłem. Mam nadzieję, że chciałbym, żeby taka była atmosfera również w Polsce. Dziękuję bardzo. Brawo!